lungmawh, a bang ci a lungphamawh lo takin ah, confidence nei takin ah Pasian thu kikum khawm diang. Halleluiah. In ah den ah, Paunak a lian 22 gukna sungah bang ci a leh, naupang khat a neu lai-in ah lamman tawnsak lehang bang ci a leh, a liat ciang, mate a gol ciang a liat ciangin ah bang pial ngei lo ci a leh, lam pial ngei nawn lo ding hi. Amen. In ah den in ah tu kal suak ve. Den ah khangnote hi program za hi hang. In ah khangnote, nungak tangvalte mate, lengnate zong kipai thei ci mai ni a, kuakua na vut vua le free hi ngel in cin ka thei khit a kei le mate. In tua ahih manin kihel thei. In ah, Pasian thu kupkhopna maw, in ah sinkhopna seminar ci-in ah tua makaiten vaihawm lungdam hang. In ah khangnote hi, in ah khat veivei ciang khangnote i cih ciangin ah pawlkhat pen Lai Siangtho i simteh, Paunak 22 gukna i simteh a kilap lo pawlkhat om thei tawh kibang e. I leitung ngaihsutna pan naupang khat a neu lai-in lamman pattah lecin, pawlkhat pen tangval kei ta, nungak kei ta ci-a kilap lah tawh kibang ei ve. Maw, aw, nungdelh kei kul ding tawh kibang e. Pawlkhat pen a neu lai na man kha lo, na man nai lo ahih ciangin nungdelh kul ding ci-in ah a ngaihsun i om kha hiam i lakah khangnote a diakdiakin ah nu le paten maw, i ngaihsut khak leh Pasian in pen laplah nei lo. Amen. Amen. Pasian kiang pan ah a taikhia vangvang mate, Jonah na tawm pen a hun na cin ciang Pasian zia tawh kaikik lel hi. Halleluiah. In ah Pasian kaikik hi, Pasian batlah nei het lo hi. A khut sau hi. Amen. Pasian vanglian hi. Tua bek tham lo in ah, tapidawte a bawlsia, bang ci a that mate, en dipkuat huai takin ah, tulai gam naingan yi pau le ISIS te dan pian a, a gilo mahmah. Ahih kei leh Kawlgam pau dan le tulaitak MAL te dan pian a, a gilo mahmah na tawm pen Paul, Lai Siangtho Saul uh mate, Paul pen kum tampi tak Pasian nasemte, Pasian mite ci ni, in ah a that, a bawlsiat suksia khit ciangin ah Pasian in ah Damascus lampi ah Jesu ngiat in hi lai e. Jesu ngiat in pen na ban veve hi. Halleluiah. In ah Pasian mite a that ding a bawlsia ding a paina tawm Pasian ban lai veve. Pasian in zekai lua ci om lo hi. Amen. I tute, i tate, i sanggamte, ahih kei leh i u i naute zekai na sa kha hiam? In ah Paunak i sim ciangin ah, a hun kilap kha kei maw kei na ci kha hiam? Pasian batlah nei lo hi. Tua manman Pasian zangin ah Paul uh bang pen Lai Siangtho thak sungah a tam pen, a bu a tam pen a gelh a hong suak hi. I gen nopna bang hiam cih leh Pasian khut in ah zekai cih bang om lo ding hi. Kum bangzah cina khin na hiam? Kum 30 val hiam? Kum 10 val hiam? Phamawh lo hi. Pasian in ah amah tawh na kithuh tuh thia leh Pasian tawh na kizop khak nang pen a hun tampi kisam lo. One touch. Halleluiah. Nang Pasian pen, Jesu pen khatvei na lawng kha, lawng kha kiau lecin second khat hi lel hi, one touch. Tua zong kilamdang dingteh, na nuntakna damna ngah dingteh. Ahih kei leh Jesu hong lawng ziau leh zong a sawtpi kei kuai kul tuan lo, a dam ziau dingteh. Tua ahih manin ah kum tam khin ta, kha ngam khin ta kici ken. Pasian in ah na nuntakna, na mailam a dingin ah na dream mate, na lametna, na lunggulhna tampi dong om kha ding hi. Tua pen Pasian tawh khatvei, just one touch mate, khatvei kimu ziau lecin, kithihtui ziau lecin Pasian in ah a dang teng tuisuahsak ding a, na lunggulhna teng bang tangtungsak. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Khutbetna tawh Topa tawh lungdam thu ko ni. Halleluiah. In ah tua hi in ah tu hun lai pen, paipah semsem ni inla, Lai Siangtho tampi tak sim ding, honpi khat sim ding ka na gelh kei hi in ah, ahi zongin ah a lem dandan in ah sim suk ni inla. In ah tuate lakah a masa sim nop khat pen bang hiam cih leh tua, Efesa a lian 5, 15 pan 17 na. Tua ahih ciangin note in bang na ci gamtat uh hiam? A version dang sim zaw ni. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin maw, gamta unla, ci ni. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Amen. Amen. In ah tua ahih manin haih om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Amen. Tuhun pen hun sia hi. In ah Kawl lai hong sim pong langah, ထို့ကြောင့် ပညာမဲ့ကဲ့သို့မဟုတ်၊ ပညာရှိကဲ့သို့ စိစိမြင့်မြင့် ကျင့်ဆောင်မည်အကြောင်း သတိပြုကြလော့။ ယခုနေ့ရက်ကာလသည် ဆိုးယုတ်သောကြောင့်။ Lian ei, tua ka gen pen ဆိုးယုတ်သောကြောင့်။ Hun le nite i hun paizia pen kisia tektek hi, kisia mahmah ta hi a ci. Halleluiah. In tua ahih manin ah ကာလအချိန်ကို ရွေးနှုတ်ကြလော့။ ထို့ကြောင့် သတိမရှိသောသူ မဖြစ်၊ သ သခင်ဘုရား၏ အလိုတော်ရှိရာကို ပိုင်းခြား၍ သိသောသူ ဖြစ်ကြလော့။ Pasian ii deihna bang hiam ci-in ah a zongte hi ta un. Amen. Pasian ii deihna bang hiam ci-in a zongte hi ta un. Hih pen thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh hun sia ta ahih manin ah khuazing le khuazin ciang pen lam pai lecin a tamzaw kituk hi hang, kisuih kha dih hi hang. Khuazing lakah lam paikhawm le a paikhawm teng pen zing ahih manin ah bang khat le khat zong kisuih kha mai dih hi hang. Ahi a leh kisukha dih hi hang, tuk kha dih hi hang. In tu hun pen sia lua mahmah ta, leitung paizia a naingan hi ta leh, a bata hi ta leh, a sipua hi ta leh ci ni maw, cianma hi ta leh ci ni. In a tuamtuam a zi khempeuh ci mai ni. In ah tua leitung paizia pen sia lua mahmah ahih manin ah khuavak ahi Pasian, ahih kei leh Jesu lamlahna i neih kei leh khat le khat kisukha dih hi hang. Zing hi, i kim le paam zing hi, thu le late pen zing hi, leitung paizia zing ahih manin ah khat le khat kisukha dih hi hang, kituk kha dih hi hang, kituancil kha dih hi hang, kisik kha dih hi hang. I telsiam hia? In tua ahih manin ah i kisap pen bang hiam cih leh Pasian bek mah kisam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tu hun pen hoih lo ahih manin ah na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. I hunte pen mi khempeuh tun tu laitakin ah i kumpi Joe Biden nai 24 mah nei. In ah mihau pen Jeff te zong ci ni. In ah Elon te zong nai 24 mah hi. Nang le ken zong nai 24 mah nei hi hang. Hang i neih le i lam i hauhna i sep kibang lo hi. Ahi a leh in tua in ah hih hunte bangin i zang hiam? Gentehna bangin ah tu laitak bang pen bangci a dongpian hun zong kici. Ahih kei leh internet hun zong kici. Mate information technology hun hi in ah i om om ko nidang pen internet i zat ding leh dial up ci-in ah kimek kiaukiau in ah tua ciang a phone kiconnect in ah tua phat a kizang kiau e. Tua ciang i man ciang kikhia kik. Tu laitak a Kawlgam top up te dan zong hi mai lo dia maw. In kikiaukiau. Hang pen tun pen hih i phone te i computer hong kisam nawn kei, ken kong puapuai pen kei bang au, bangci a no muhna pen kei bang pen a khen nau cia hi nong kai ve, computer tawi dada kei a maw. A no pen tawi nawn lo, kuaman tawi nawn lo ve. Notebook na tawm tawi nawn lo lai ci vo. Kei bel a laibu le hi, a nih a thum hi thei le iPad a yang dim lo dih cia cin. Ki-awizam lo kai cia tua a la lo. Le song piom bel la veve sam ning maw. Ka gen nopna bang hiam cih leh in ah hih information technology hun in ah computer hun in ah leitung khempeuh pen i khut sungah om hun e. In tua hi in ah a internet en ni, internet va pai ni, internet cafe, mate internet coffee sai cih om nawn lo e. Na om omna in leitung bup a kizomzom ahi ve. Tua hi ciangah leitung bup tawh kizom. In ah gentehna khat hih social media lam hong gen leng ah kei bang kei ka topic pian ci ni maw. In nidang a kipat research tampi ka bawl hi in ah hih online lam pen bangci i zang hiam hi ta ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. In ah tua ahih ciangin ah hoihtakin ah kingaihsun in gamta un la. Hoihtakin ah na makhatna ngaihsun ding. A koi pan pai masa leh i ngaihsutna pan pai masa. Nambat nihna bang cia leh gamta ding. In ah i ngaihsutna a man ciangin ah i gamtatna hong man pan hi. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. I gamtatna a man kei leh i ngaihsutna a man lo cih kha ding hi. Gentehna bangin ah gentehna tawh tampi gen thei zel ing. Tuibung sung khatah, hih tuibung sung khatah pen tui a dimin om ci ni. In hih tuibung pen hong letkhia leh bang letkhia ding a leh tui hong kit hi. Sathau bung dim, tua pen sathau bung pen sungkhia leng bang hong paikhia dia leh sathau a sunga i koih bangbang hong pusuak hi. Ahi a leh, ahi a, tua man leitung ci kei koih, nang le kei i lungsim i khuakte mate, hih Pasian hong bawl a hoih mahmah i khuakte pen a sungah bang koih na hiam? I kampau nisim a i kampau i gamtat i septe pen bang ha, bang tua kinga hiam cih leh a sungah bang koih i hiam? Bang input koih i hiam? Tua pen amah output tungah hong kinga ding hi. Halleluiah. Output pen bang hiam cih pen input tungah hong kinga ding hi. Tun gentehna bangin ah maikal ciangin ah mission department in ah bawng go ding hi hang. In ah bawng i gawh ciangin ah a sungah bawlten thei ding uh teh. In ah a manna bel i sam kei hangin maw, a khauh pai luang gen kei in ah. Tua a sung na bawl uh te pen, a tua a sung netna tungtawn vua hih bawng in bang ne hiam cih kithei ding hi. Ahi a leh kiak ne maw, kiak eng ne maw, ahih kei leh vaimim ne maw, bang kipia cih pen a input pen output pana mukhia ding uh teh. No tua a bawng in ah an a nek laitak no mu lo hi uh teh. Ahi a, ahi hangin ah a gil uh operation na bawl uh ciangin ah a sungah, aw, hih pen tua ne ahi ve aw, kithei hi. Amen. Ahi hang saikhua a sa lei ziau le mah kithei lo e maw. Tua hi ciangah a khemkhem zong e, premium khawng ci-in ah, normal ci a tom grass fed cih khawng mate, corn fed cih khawng, corn, vaimim khawng mai le pen zong thau, thakhat thu thau pah, zong tawm man pah cihte pawl dan e. I gen nopna bang hiam cih leh output hong paikhia pen, hong pusuakte pen bang thu ni hiam cih tawh kingai. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih pen kha thuk, bangci kha sungah thuthuk mahmah khat a ka ngaihsut hi. Tu hun teh, tu hun teh ci mawk ni maw. Leitung kinaksiat lua mahmah ahih manin ei i kam sung pan bang paikhia hiam, ahih kei leh i gamtatna pan bang sem hiam i cih pen a sungah bang lut hiam cih tawh kinga mawk hi. Tua ahih manin ah mite in hong muh ciangin ah i sung pan ah bang pusuak hiam? Halleluiah. Halleluiah. In tua pen le-et kik leng bang ne i hiam cih tungah kinga ahih manin ah i kam pan ah i paukhiat a hoih lo, a kilawm lo, a haivai, Lai Siangtho ci maw, kei kong ci lo, a haivai ci ngiat a ciam. In ah a haivai khong i pau khak a, i sep i bawl khak leh pen hong pusuak, hong letkhia cih pen bang koih hi a, a tampi, a hoih lo ci ni maw, a negative lam tampi pi thun cihna hi. I thun bangbang letkhia. Tua ahih manin ah Pasian kammal a tam theithei thun ding hi hang. Pasian kammal a tam theithei hong thuat ding hi. Halleluiah. Leitung mi manin ah za a za, vantung mite danin maw, tua mawh nei lo siangtho zong kici thei tuan khang. Tua ahih manin ah kisikna, a kitangsaptetna tua hi. Kisik den ding. Bang hiam cih leh mawh den. Maw, tua i sep ding pawlkhat kisem kha lo, i sep loh ding pawlkhat kisem, i pau ding pawlkhat kipau kha lo, pau loh pawlkhat kipau kha. Ahi zong i ngaihsutna bekbek na tawm, i pau loh na tawm, i ngaihsutna na tawm tua tampi kikhial. Tua ahih manin ah Jesu in ah Adam pan ah i mawhna hong siang khinsak hi mah ta leh, nisim a i mawhna pen i thum det. Hih nong pai mah, biakinn nong pai mah na kisil mah bangin, i ha i nawn mah bangin maw, tua. In ah naupang pawlkhat a thadah vanglakte pen na ha nawt o ci leng, ken zani hawt nawt khin ci e maw. In ah ken tuma ni nih lai-in hawt nawt khin ci e maw. Hi lo, na nawt kik kul hi lian e maw. Tua in ah ha sawt lua, ha kitam ding, kisia ding mawk ahih ciang kitan ding ci e maw. Ha lungin ne ding. Tua ahih ciang ni khat a nih vei, a lup ma khat vei, zingsang khat vei pen maw. In tua na khat ma pen i kisian suah zel kul hi. Tua ahih kei leh lungin ne thei hi. Halleluiah. A sunglam lungin ne leh pen a pualam a etlawm phial hangin ah a sawt lo a, a khawng i upmawh loh pi a i ha khawng kevat thei hi. Amen. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih bang hunte sungah, hun siate sungah bangci dan ah kalsuan ding, hun siate sungah bangci dan hiam? Hih i kalsuan theih nading pen Pasian kammal, Pasian zia le tong, Pasian lamlahna bek tawh kikalsuan thei ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tua Jesu hong sih khit cianga ama hong thawhkikna vangliatna bek tawh, ahih kei leh Pasian kha tha bek tawh hih haksatnate kikantan zo ding hi. Amen. Amen. In tua hi in ah, hong sim toto lai ning inla, tua, dena, sorry. In tua hi in ah, Mate lian 5, Mate lian 5:14na sung en to ni. Note in leitung khuavak na hi uh hi. Mualdawn a om khua kiliah zo lo hi. Mite in meivak a vak khit uh ciangin seng a khuh kei uh hi. Inn sungah mi khempeuh in meivak a muh nadingun a kho sangah a vak uh hi. Tua mah bangin midangte in na gamtat phate uh, na gamtatna phate uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh Pasian min a phat nadingun na khuavak uh mite mai-ah na tangsak un. Amen. Khat veivei ciangin a en i khuavak pen Pasian tangsak ding sa hi a, Pasian hong piak khitsa hi. Na khuavak uh a ci ciang tua a khuavak pen koi om cihna hi a? Nang sung om cihna hi. Bang hiam cih leh, Isaiah 60:1na hi a, tho inla bang ci a leh tang in, Pasian vangliatna in ah nang hong tan khin zo hi. Tho inla tang in. Pasian tangsak ding a ci a leh, pastor-te in hong tangsak ding, hong bih ding a ci a leh, na mei kuan tawh ding ci a, a mei pen nang sung om sa hi ve. Tang in ci mawk hi. Halleluiah. Tua tan ding pen nang i teel theih thu na hi. Halleluiah. In Lai Siangtho a lui a zong gen, a thak a zong gen hi. Tua a tang ding pen Pasian nang sungah a tate nang le kei sungah hong koihsa hi man tua i tansak ding pen ei mawhpuak hi. Nang le kei mawhpuak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i tansak ding ei tavuan, ei mawhpuak ahih manin ah a omsa pen i zat ding bek i tangsam hi. I zat loh ciangin ah mite in a tang mu thei lo bek hi a, tua pen i tangsak ding pen ei mawhpuak ahi hi. Tua manin ah leitung khuavak na hi uh, leitungah khuavak, leitung pen i dena ka gen mah banah leitung zing mahmah hi. Zing khim bangin ah zing hi. I gamvaite ciangin zing hi. America maw, America tua November election hong om ding, zing mahmah ka sa hi. No zong sa nuteh, zing mahmah hi. Mailam kigen thei lo. Middle East i theihsa, Middle East pen i theihsa mah bangin ah Pasian in ah hun nunungte na a sep ciang pen Israel pen naidan a kizang ahi ve maw, ahi a leh i theihsa naidan a kizang in tua gam sungah bang tun a sawt lo a pen Jerusalem biakinn tun gal hong kidodo lai uh ahi ve. A sawt lo a pen tun bang khong hong gengen ta uh hiam cih leh Third Temple, Jerusalem biakinn a thum veina maw, a lamna hong kipan kuankuan hi ta hi ve. Amau a kithawithawi tampi tung a ready om khin ta. In tua hi leh pen Lai Siangtho pen za a za a muh theih lian a maw taw, in ah a tangtung hi ta hi ve. Tampi a tangtung banah maw taw, hun nunung ahihna a tangtung i muh a, in tua in tun pen a kithawithawi uh ta hi. A bawngte khawng maw, tua bawngsan a cih khawng om khin ta. A kikhawi tuma kum 2 kum 3 lai-a Texas pana a va puakte khawng uh ina kilamdang nai lo. Tua hi cianga pen leitung pen nak beikuan mahmah ta. Beikuan i cih ciangah bangci a sia zaw tektek mate, siatna lam manawh a ci hi hang. Halleluiah. Ina siatna lam manawh ahih maninah hih banga nuntakna a zingsuah bang tawh gam, bang tawh kalsuan thei diam, bang tawh kalsuan diam cih leh khuavak tawh i kalsuan kul hi. Amen. Dena i gen mah banah khuavak lakah a zing, khuazing lakah i muh theih nadinah a vak kitangsam hi. Ina leitung mite i ngaihsutna tu leh khuazing, i nainganzite khuazing, a diakdiak Kawlgam pen suk zaw lai hi tu laitak maw taw. Nakzin mahmah hi. Nakzin mahmah hi. Hun khat lai-inah, hun khat lai-inah, tuma kum 4 kum 5 lai ci ni. Kum 4 kum 5 lai-inah Malaysia, Thai le India omte mate, galtaite pen gam thumna hong tun mengmeng nadinah ci-a thu ngen hi hang. Tua i thungetna pen, i thunget ma pen bang om hiam cih leh, Kawlgamah suahtakna democracy mate tawmkhat ci ni, tawmkhat hong kiciamsak kha e maw. In tua i ciang hong kiciamsak, Kawlgam kikhel taite cinah tua gam nihna om galtaite pawl pen gam thumna, amau gam khatna ci dia i gamah maw, i gamah ciah kik theih nading cinah UN te na tawm kat pe nawn lo. Thei dih viang maw, thei tek ni, a detail gen nawn kei ni. Om ai ve tua hun om. A tua ciang thu tam, thu ngen hi ve. Ai a leh thu ngen inah Malaysia a tenga sim bang maw taw, Kawlgam mi diakdiak a tenga sim, a teng nih, teng thum ci mai ni, a tampi a register. Amau a nambat a sim uh ciang pen UN te i nambat a piak khitsate bek a sim uh ahih cianga recognize, a ki recognize lo pen tam zaw lai ci ni maw, matpongten a ngah nai lote, idea nei nai lote. In tua a sim in tampi a tenga tampi a sim om. In tua ci hihte bang cih ding, inn le lo nusia, inn le lo taisan, neih le lam zuaka a ciah kik nading mun om lo, lei om nawn lo. Mate, tua ahih manin bang cih ding cih thu nakpi ngen hi ve. In i ngetna tungtawn a Pasian a lam khat pan hong dawng hiam a ci phial kai ve ken pen. A bang hiam cih leh tua i cia i gal, i gam hong sia kik leuleu inah, hong sia i cianga pen hih Kawlgam ciah kik ding a kici teng mate, en pen om kik thei ta inah register card khawng piak behbeh ta inah, tun gam kisia i cianga a gam nihna awk laite a ding pen good news na hi bilbel. Gam khatna omte a dinga bad news ahi hanga pen gam nihna omte a dinga pen bang cia leh good news hong suak kik. Kawlgam sung kikhel nai lo ahih maninah a cinah tua tawh tun pawlkhat zong tung, nungmah banga van Delhi bang tung mate cih bang. I gen nopna bang hiam cih leh i thungetnate pen a ngah toto tawh kibang napi inah ahi hanga pen i nget dan pen bangci nget ding cihna tawm a kiteel nawn lo hi ve siang ken leng tu laitak pen. Ahi a leh bangci nget ding, bang dana ngen ding. I deih zawk kua om hiam hi lai ve. Inah tu laitak tu le tu letsia i lau zawk kua om hiam. I lau ding vive ta maw, ei le na tawm tawm kilau e. Ahi a, ei le na tawm kimuang nawn lo. Inah khial kha leng aw, gen khial kha leng, pau khial kha leng. Inah tua hun laitak inah ka phawk khat pen bang hiam cih leh, hih pulpit tungah zong khatvei gen nging biakinn lui ahi inah. Tua pen Pasian inah lamlahna, bangci a genna khat i vision ci diam aw, ka mang tungtawn hiam, vision khat hong lak ai ve. Inah Facebook, ka Facebook a muten zong thei nucin, tua pen bang Pasian nang hopihna khat pen bang om hiam cih leh, mun lui lai zong gen ngei inah, UN pana gamdang, gam nihna pana pen galtai tampi tak hong lut ziahziah. Ahi hanga tua hong lut ziah pen a pongman ngeina, pongman processing mate, tua ahi lo a lampi dang a thak khat ci ve, tua tawh hong lut a phawk lai om nucinah tua kong gen pen. Ahi hang tua hun lai-a pen bangmah a news om vet lo e, a lampi a kikhak ci pai ve. Israel te mah banga i nunglam kileh kik ding ci leh la, i gam ciah kik ding leh lem lo, a mailam hi leh la kihong tuan lo maw taw. Tuipi nong ngak a laizah a i awk cip hun laitak. Inah tua lai-a Pasian hong hopihna khat pen a tuang geh om inah, tua ka nung ngaihsut kik cianga bang hiam cih leh tu laitaka ka, bang cia, ka lungsim sua ka phawk khat ci ni. Tu laitak ka phawk khat pen bang hiam cih leh a UN tenah gam nihna omte i thungetna ahi maw, gam nihna omte pen hong pai ziahziah theihna in lampi dang tampi om lo ahih cianga, tua pen tu laitak Welcome Corps cia mate a program thak ci ni. A tua pen tun hong om ai ve maw, hong kipanpan ta ci ni, tun kipanpan thei ta. In tua hi inah ka ngaihsut kik cianga pen a diakdiak tua tu kha sung, tu kal nih sung khawng ka ngaihsut cia pen, aw, a tua hi mawk lo maw Pasian tuang lamlah pen. Kei bang pen buai zazen e, busy zazen. Mi tampi, ei mi Zomi tampi tak Malaysia khawng pana gam nihna pan tung ziahziah. Hong tung ziahziah. Tua pen a tua hun la lampi om nai lo. Ahi hang tun ka nung ngaihsut kik ciang pen tua Welcome Corps khawng hi kha ding ci kai ve. Tu ciang ciang lampi dang om nai lo cia maw. Mailam a hong om le bel thu khat tua a hoih zaw in cinah. Ka gen nopna bang hiam cih leh Pasian hong gen kholhsa in ahi hang zong ken hong gen ing e maw. Ahi hang hong gen laitan a idea om nai lo e. Kuaman hong um lo e. Kei le kei na tawh lamdang sa, bang hiam cih leh kumpi policy tawh kisai hi a ci pawl ka hih ciang maw. Hua lamate zong kisai, hih lamate zong kisai ci dan ahih cianga a policy tampi thei tektek leng pen lampi om loh tektek lam kithei e maw. Ina hianga pen Pasian ina a lampi om lo pen lampi hong honsak. Ina gen nopna bang hiam cih leh Pasian in hong hopihna, hong genna tampi tak tawh an a ngah om ding hi hang. An lampi tuamtuam tawh maw. Tua i thu, tua Pasian kammal i kikup kawm, na ngaih kawm bek vua zong Pasian hopihna a ngah tampi om kha ding uh teh. Halleluiah. Ina Pasian ah tua ciang a cinate zong dam lel ding hi uh teh. Ina Pasian thu, Pasian lungngaina, Pasian tawh kalsuan khawm leng Pasian damna zong pia mai ding hi. Amen. Ina ngen lo ding cihna hi kei. A hiang ina i om kawmna tawh mah a kidam thei lua hi. Halleluiah. Ina Pasian thu khawng la khawng ngaingai, worship khawng ngaingai leng. Ina i gen nopna bang hiam cih leh leitung pen siatna lam mah lo. A hiang ina tua a sia kawmkal ah a tang dinga nang le kei Pasian deih in tua a tang pen Pasian vantung mite hong pai ding, mei hong pia ding lo. Nang le kei a omsa a sungah pen i tansak ding kitangsam. Halleluiah. Tua ei mawhpuak hi ta hi. Ina i mawhnate, Adam pana i mawh hong kiluahsuk mawhna pen a mai theih dingin Jesu hong pai loh phamawh a. Tua pen ei sep thei lo ci ni. Ahi zong ina a dangte pen, tua Jesu i san khit ciang a dangte pen ei sep ding hi ta hi, ei mawhpuak hi ta hi. Halleluiah. Ei sep theih loh teng Pasian sepsak. Pasian ei sep theih teng pen ei hong pia. Tua man tang in hong ci hi leh, hong tangsak ning ci lo, tang in. Halleluiah. Hih pen sawlna hi. Amen. Tang in na kici dih vua leh. Tang in. Ina tua a tang pen a hoih tang ding hi mawk ahi ve. Amen. A hoih tang ding maw. Ina a gial tuamtuam, a vom tuamtuam tang ding hi lo ci ni. In tua hi ina pawlkhat simsukna li. Johan lian 16:33na sung, keimah tawh hong kipawl na hih manun ah lungnopna na neih theih nadingun ah hih thu a hong gen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin ah keimah in leitung nate zo khin ka hih manin ah lungmuangin om un a ci. Amen. Amen. Ina leitung, hih pen tawmkhat i ngaihsut mahmah ding ka deih hi. Keimah tawh na hong kipawlna uh hangin ah lungnopna na neih theih nadingun. Tawmtan pai ni. Ei lai pen, ei lai zong hi tuan kei. A Mang lai bang bel pawlkhat ten a nuam a sa zaw min cin ah. Sau le kitel a ken ah. A pa, a masa in tawmtawm in a pai ning. Keimah tawh. Kua tawh a le, kei a ci kua le. Pasian hi, halleluiah. Ina Jesu a nungzuite kiang gen. Ina a nungzuite pen nang le kei tawh hong gen hi a. Jesu in ah keimah tawh na bang ci uh le cia le, hong kipawl na hih, hong kipawl uh hangin, na hong kipawl uh hangin, hong kipawl na hih manun. Keimah tawh hong kipawl na hih manun. Tu hun ah, tu laitak pen i leitung paizia pen pawl tampi om hi. Halleluiah. Biakna zong pawl tampi om hi. A thak zong tampi om, a lui zong tampi om. Zong om lai ding, i zak nai lo zong tampi om lai ding ci ni. La phuakte na a kisa, a kiphuak khin sasa, a kiphuak nai lo tamzaw a ci dan a mah tawh. A om sasa, a om nai lo tamzaw lai kha ding hi. Pawl tuamtuam, biakna zong. Tua ciang ah leitung ah zong kipawlna tuamtuam tampi om hi. A thakthak hong om om hi. Hong om om lai ding hi. A omsate tawh kitul lo ding hi. A thakthak hong om to ding. Ei hangin hih munah pen ei Pasian thu um tapidawte pen bang tawh i kipawl masak ding thupi hiam cih leh, bang ci a leh, keimah tawh, Jesu in ah, Jesu tawh hong kipawl na hih uh manun a ci hi ve. Amen. Hong kipawl le uh cin cih suggestion, mate a cian pia cih ciang hi lo lai hi. Hih pen a khauh mahmah, nem napi in ah a khauh mahmah thu hi. Hong kipawl na hih manun hi mawk ahi ve. Kong kipawl diam cih ciang hi lo hi. Jesu tawh i kipawl diam cih zong hi lo hi. Kua lam pang ding hiam cih ciang hi lo hi. Jesu tawh hong kipawl na hih, a kipawl khinsa ding a, aman hong seh a khinsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Ina future perfect tense. Mang lai bang le future perfect tense. I neu lai a mate. Ina sa ngaihsun dan a. A piang nai lo, a piang khin dan a kingaihsun hi. Kei tawh nong kipawl manun, hong kipawl na hih manun ah, bang ci a leh, lungnopna na neih theih nadingun ah. Pasian tawh i kipawl a leh nambat khatna ah bang nei thei ding ci a leh, lungnopna nei thei heng. Leitung thu le late pen zing hi, lungkham nading vive hi. Kawlgam thu ngaihsun leng, khitui luan nading, dah nang, kap nang vive hi. Ahi zongin ah tua munah Pasian in bang i neih ding deihsak hiam cih leh, lungnopna na neih theih nadingun hong gen ka hi ci. Halleluiah. Ina hih Paul uh bangin ah pen a tawntungun lungdam un. I bulphuh theih mahmah hi. Rejoice in the Lord. Mate, Topa sungah lungdam un, a tawntung lungdam un, kong ci phapha hi lungdam un ci hi maw. A tua lungdam un a cih hun laitakin amah koi tak a om laitak hi a leh, gospel a pai laitak hi a? Hi lo. Tu laitak Kawlgam pau leh CDM a lut laitak hi a? Hi lo. Thong sungah om laitak hi, a kimat laitak. Halleluiah. Ina galkapte mat laitak hi ve. Kumpite mat laitak hi. Ahi hangah pen aman ah Haksatna tampi thuak napi inah lungdam un ci mawk hi. Haksatna thuak inah lungdam ko ding cih pen leitung ngaihsutna tawh le haivai hi. I za hia? Haivai hi. A tua a haivai tawh kibang pen dena i Lai Siangtho a masa i sim tawh na ngaihsun kik leu cinah, tu laitak i kim i pam ah a diakdiak ei mi sung khawng ah zong hi. Bang kiza hiam cih leh Kawlgam hizah taka kisia, mate, inah i naingan hi taka kisia, bang inah lamin diakin Pasian phat zuahzuah kei nei vuam, hi mawk ahi ve. Bang inah lungdam bawl khawng bawlbawl nei vuam, bang inah pawi khawng bawlbawl nei vuam, lungdam ko thunget khawng bang lala nei vuam. Na tua tangteng uh tawh hi uh leu cin, a hoih tawh kibang e maw, a hoih tawh kibang, a kibang bek ahi aw. Mihing muhna pan a hoih tawh kibang. Ang Pasian muhna tua na hi lo hi. Halleluiah. Tua i khen theih nading pen Kha Siangtho a kisam hi. Kha Siangtho nei kei khen thei lo hi. Halleluiah. Inah Lai Siangtho mah i bulphuh det hong kul hi. Inah tua hi na hih munah pen tua gen inah leitung tawh na kipawl manin ci lo inah kei tawh nong kipawl man un. Pasian tawh kipawl ding ih maninah, Paul inah a tawntung lungdam un a cih hun laitakin amah pen thong sungah om laitak hi. Thong sungah a om mana lungdam ding hi lo zaw a, thong sung om mah taleh Pasian hehpihna bang ci leh ka hehpihna inah nang a ding bang ci leh Korintu sungah a kicing hi. Aman pen ling in do ci ve maw, Paul uh pen ling in do. In tua ling pen physical cinah a taktak ling zong hi thei, natna khatpeuh zong hi thei. Tu laitak cancer ahih kei leh nata si yoga chronic condition khatpeuh zong hi thei ci ni. Theologian ten a gen uh teh, ahih kei leh kha lam tawh kisai zong hi thei. Gentehna manah, a zi tawh kikhen inah amah a pagong kei ahih man zong hi thei. A tuamtuam ci ni. Theory tuamtuam om khanteh. Ahi hangah pen tua hong do den khat maw, tua a do den khat a om hangin ah ci bang ci leh lungdam tawh ka hehpihna na bang Pasian kiang man ngen ahi ve. Topa, hih hong do pen ka ling pen hong lakkhiatsak in. Pawlkhat ten bel ka ling hong lakkhiatsak hi ci hang, ka zi hong lakkhiatsak in. Pawlkhat ten ka pasal hong lakkhiatsak in khawng cin na ngen kha kei un. Halleluiah. I nget loh dan dia kihilh hi hang. Amen. Inah ka tanu ka tapa a pheng pipi hong lakkhiatsak in ci kei in. Amen. Tua a ling pen Paul un a ling a sun den om ahi ve. Ahi hangah pen tua hong sut hanga ci bang ci leh Pasian hong lakkhiatsak ci a nget leh Pasian bang ci dawng hi a leh ka hehpihna nang a ding kicing hi ci mawk hi, lakkhiatsak lo. Halleluiah. Tua lian pen eite a ding tu laitak inah zat theih lian hi aw. Zat theih lian hi. Inah i gam kisia, innkuanpihte a si a na om kei. Nat le sat tawh maw tawh. Inah galtai bang hun ciang pai kik ding kithei lo, bang hun ciang lut kik ding kigen thei lo, kithehthang kei. Eng tua kawmkal ah Pasian min i phat ding, i lungkim ding kitangsam hi. Tua pen Pasian hong, Lai Siangtho hong hilhna hi. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho dan a pai ding a, tapidawte pen. Khatvei ciang inah kei bang ka gen nop tam hi liang a pen a tom thei a kong gen sawm hi inah. Khatvei ciangah a pai a pai tawh gen mai ni, ni lang ciang. Khatvei ciang ei Pasian mipi gen loh ci ni, Pasian thumte gen loh, sia tampi ei zong kithei, ei zong kikha mai thei maw. A tamzaw pen bang tawh kipai hiam cih leh tun ciang leitung sia luai cianga mipi cih dandan a kipai ta e. Mipi in hoih a sak dandan a kikalsuan sawm e. Ngaihsun khat, ngaihsun leng hih pen democracy vai kei ta kei a ci zong om thei diang. Pasian thu pen democracy hi lo, theocracy. Halleluiah. Pasian thu pen Pasian thu tawh kipai ding. Gentehna naingan yi le bel democracy, democratic movement mate, democracy principle tawh pai ding. Human right lu khui le pen human rights principle tawh pai ding e. Eng Pasian thu hi le pen Pasian thu tawh, hih Lai Siangtho le ama hopihna tawh i pai ding. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hangin ah siate za a za man hi, man khin hi a ci i tuan lo. Siate in zong Pasian kiang pan a zak hun tampi om dia, ahi hang a zak loh hun zong om thei di. Inah pawlpi upate in zong a zak hun om ding e. Halleluiah. Siate in zak loh laitak pawlpi upate in zong thei. A kei taka meigong taka khat zong a zak hun om thei. Thu a i sim mahmah loh khat in zong Pasian hopihna a na a zak zong om thei. Inah a thupi a bang hiam cih leh a kuan koi kua makaihna tawh pai ding cih leh Pasian makaihna tawh i pai ding kitangsam hi, tapidawte pen. Tua hi kei leh lam kikhial gawp mang ding hi. Khial kha leng kikhial tektek hi. Halleluiah. Inah tua hi ciangah Pasian nasemte tampi tak na tawm pen, gentehna tulai bang pen online khawngah kiko cih mah, kigensiat cih mah tam e. Tua hi ciangah a thuman pen kigen ngam nawn lo e. Kigen ngam nawn lo. Online pan khat peuh hong pheksa a min, pawlkhat bang pen a min khawng kithei le pha lo. Pawlkhat a min bang gelh ngam lo liang inah a min tuh khat gelh in tua tawh ko gawp cih khawng maw. Inah kinaksiat mahmah ci, ci pak ni maw. Inah bang cia, uncivilization kitung nai lo. Ciauhkhet kitung lai ci i ngaihsutna pawlkhat pen tampi. Inah tua dan dinmun. Tua cia a tua cia siate pawlkhat, Pasian nasemte na tawm pawlkhat pen mi nong ko kha leh ci inah Pasian i lamlahna pen gen ngam nawn lo e. A tua hi ve i kisik ding a kitangsapna pen, i khialhna, i fallna pen tua hi. Pasian nasemte zong fall, mipi zong fall, mipi zong khial hi hang. Bang hiam cih leh Pasian nasemte i tua cih khakna nung inah a ngawm sawn pak lengah Hong leh pak lengah Pasian kum 3 sung pen hong hopih e. Ina Kawlgam a buai tungah kipan hong hopih. In tua le ken zong ngaihsun, thu ngen ngen, ke thu ngai zong ngaihsun e, thu ngen ngen. Thu ka nget ciang Pasian a phi khat, bang ci hopihna khat ken zong bang ina Kawlgam hi ci mawk hiam? Ei a nuamsa dia kipan lai pen thu ngetna uh ngah ta ung ei cia ei, mate, teci bang a pang kei pan pen Kawlgam hi pan ngah 2021 i ven maw. I 2021 hong kisiat vat ciangin ah zan khat thu a ukna hong kibuluh kik teh lamdang kisa tek e, no zong sa di nei maw. Thu nakpi a ngen, ken zong, no zong ngen, ken zong ngen ngen tek e ve. In Pasian kei tungah ci ni maw, no tungah bel thei khang. Pasian kei tungah pen kician taka hong hopih, hong gen ciancian, hih pen bang dan bang bang hiam ci. Ina tua pen bang ci leng hih pen kigualzo thei ding, ai kei la hih pen bang ci hong kikhel kik thei ding cin Pasian kei tungah hilhna khat hong nei kiukiau e. In a tunga zong siang gen langah ken online Facebook bang pen ka no ka mat suh dana ka ciapteh ahi na. Kei phone sung khawng zong no, laibu sung khawng zong ciamteh ina, khat kisel le khat cina a ciamteh kawikawi ina, a muten mu khan uh cina, tua a buai tung lai-a zong pen hih Kawlgam pen tulaitak kampau le revolution cih kampau ahi tulaitak ahi a le. A yang a pen Pasian kei tungah bang hopih hiam cih leh Kawlgam pen revolution tawh kikhel lo ding hi, revelation bek tawh kikhel ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Revolution tawh kikhel lo ding, revelation bek tawh kikhel ding ci. Nopna Pasian i lamlahna bek tawh kikhel ding ci. Tua pen 2021 a buai khit dia ba Pasian hopihna. A yang ken tua kammal pen gen ngam lo. Siang gen leng kei zong a lau a meidawi khat a pa kai ve. Min hong kisang zo kei kha le, lei tua i lunggulhna tawh kikhai lo e maw. En i lunggulhna bel siang gen leng a kei a kei pan cidam hi cianga do ding, pheksa kithawi ding, paivo takai khawm ding, tonlan ding, mate, hih phekphek ding ci khawng ki-ut e maw. Siang gen leng siate yang zong pen a hih phekphek mah ki-ut veve maw kha vete. Kha tawh pen kidim khin tuan lo e siang gen leng. A sin sa an khawng kidim veve maw. An khawng duh veve maw, a hia le kigim thei, ihmut khawng suak thei veve, a hia le siate hong. Tua ciang si leitung ngaihsutna tawh bel a hih phekphek khawng ki-ut pian e khat vete kei bang. In tua cianga hih pen do ding, pheksa taih ding, teng pai ding, zo ding cih khawng e. In a tampi tak tua ka lungsim sung om ai cia kei bang hih pen Pasian hong hopih hanga pen gen nuam lo kei le kei nialnial e. Eng pen Pasian a hong remind den kum a kum a hun sim a hong gen toto, hong gen toto. Tua le nung tua kal khat kal nih sung khawng hi lo dia maw. Tua khat vei Pasian a ka manga, ka mang le vision dan a kigawm ci ni la phawk mel phawk lo vel hong lang hong gen kik e. Hih Kawlgam pen bang ci kikhel ding hiam cih leh hi lian ei ve. Ina tua no i na revolution ci kikhel lo ding hi. Revelation tawh kikhel ding. Hong gen kik e. Hih pen aw tua bang hi le bel hih bel kei bi kep ding nawn kei. Tam vei piang gen ta ahih manin ah hong up le hong up lo, hong ki-up le hong ki-up lo phamawh kei. Eng na Pasian hong gen ahih manin ah at least maw kei lam pan Jonah dan a ka tavuan ka ci ding kilawm ei cin a gen kai ve. Halleluiah. In tua i genna tawm dong pawlkhat tenah khawng na kat gawp lai ding a ut bang na gen thei lai ci ni. Maw leitung pai cia. Eng pen a piatana pen bang hiam cih leh kei bek Pasian hopih a ci hi lo kai. Maw no mimal kim ciat dong Pasian hong gen kha ding hi. No zong dong kha ding uh teh. A yang lamdang ka sak pen bang hiam cih leh Pasian nasem a diakdiak Pasian nasemte gen zaw deuh ni na. Pasian nasem hi zahta om in ah amau Pasian khia dong ding hi. Pasian zong gen pelmawh kha ding hi napi in ah a gen lo. Tua pen lamdang ka sak a gen ngam lo. A kei bek Pasian hopih hi peuhmah lo. Teci a zaza. Sia dangte, pastor dangte, thungen dangte Pasian nak gen lo ding hi. I Kawlgam vai tawh kisai pen mi khempeuh lungsim suah nuntakna tampi a serious mahmah. I sih lawh i nat lawh nai mawk ai cia gen ding hi. Ang kua man siaten a tamzaw i theih a tamzaw ci ni maw, ei zak ciang cia i zak lo om kha in cina gen ngam lo mawk ai ve. A tua pen mite lau zaw e, Pasian a lau ding sang mite kilau zaw ta e, Pasian nasemte na tawmin zong. Tua ai ve i fawlna, tua i kisik ding kitangsapna. Tua cianga hih Kawlgam a ding thunget ding cia pen 2 Chronicles 7:14, Khangtangthu nihna mate. Maya ina keima min tawh a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiat ina mate hong thum ina hong nget uh leh amaute mawhna ka maisak dinga a gam ka cidamsak kik ding. Tua bekbek hong suak den e thu i nget ciang Kawlgam thu ka nget ciang pen ken hong a tunga pen deih siang gen leng kisikna cih khong pen zong kiniamkhiat kul ei cia deih khol lo e kei hong siang gen leng maw. A kiphasak deih pawl kai cia ina kei dan na om uh hiam bel thei lo. Kiniamkhiat cih khong baih khol lo e maw siang gen leng. Original kiniamkhiat cih baih lo e siang gen leng maw. Kei kiniamkhiat ni cih leh a ci teng bang a kiniamkhiat lo teng khong hi zaw thop thei lai ci ni khat vete maw. En tua i cia siang gen mahmah leng ah a kiniamkhiat ding kisik ding cih kei khong pen a ken bang khialhna nei kim a kici nuam vive ve. Tua i cia pawlkhat tenah tua Facebook ah nunga ka gelh leh ci ni maw, ka gelh leh pen khat inah sia khat inah ci ni, sia khat inah Lai Siangtho khong a thei mahmah leh makai khat sia khat senior mahmah khat ah bang gen hiam cih leh hong um keng ci e. Hong um keng ci. Na deih ka hi in ta ci e. Tua Pasian hong lah pen tam veipi kum 3 sung ka ip ahi aw. Ken Thu khong tua dan a serious te ci ni maw, serious te pen gen pak nuam lo zong, gen pak ngam lo. Thu mah ngen ngen, ngen ngen, ngen ngen tampi vei a kinga nawn lo ci a gen khia pan hi zaw e maw. In tua pen tua sia khat makai khat in ci ni, a zahtak huai khat kum tam khat in a mi man gen kin hong um keng ci lian e. A tua pen ka lungsim sung aw, bang om hiam cih leh, a tua nang um lo nai leh, a tua nang ngen pah ve nong up kei leh a ci, ka lungsim a ci, a man dawng kik lo a ken bel maw. Dawng kik leng hong sau kha dia ci, dawng kik lo yang a pen bel pulpit pan hong gen i mai ngei. A zak le dong a zai ta maw. Ina pe bak ka lungsim bang om hiam cih leh, a tua nang dong gen ngen pah ve Pasian aw. Pasian pen nidang lai dan a siampite tung bek pan hopih ci nawn lo pen. A ia leh Jerusalem biakinn pen a kidalna pen bang ci, Holiest Holies, a siangtho mun pen a dalna pen siampite omna mun a kihong a kipan pen, phelni a kisuak a kipan pen mi khempeuh in access, Pasian um khempeuh in ah Pasian tawh kiho theihna nei hi ven. A ia leh tua hi ciang nang nong ngen mawk ve vua nong up kei leh Pasian nang hong gen kei ni maw a ci kai ve. I gen nopna hih pen serious mahmah hi. Ciamnuihna zong hi lo hi. Hih Kawlgam thu bangci kalsuan ding cih pen Pasian zia tawh i kalsuan kei leh tampi si tektek lai ding hang, sum tektek lai ding hang, suplawh tektek ding hang. In tua um le um lo tawh kisai pen tua leh pawlkhat ten hong um keng ci. Ok, phamawh kei. Nong up loh hang phamawh kei. Ken up dia gen keng, Pasian keng gen dan gen ning a ci kai ve. Halleluiah. Ina Sodom le Gomorrah a kisiat dingin a kihaltum ding khuapi ahi aw. Khuapi a kihaltum dingin zong pen Pasian ina mi mah zang ina vantung mite na tawm paisak ahi ve hia leh. Ina gen ahi ve, warning piasak ahi ve. Eng a mite na um hia leh um dek lo. Up loh khua na nei hia leh? Ei Pasian taten up loh khua na nei hia? Nei. Up loh hi gah zong kine hi. Upna gah zong kine hi. Koi gah ne zaw ding na hiam? Halleluiah. Ina Sodom Gomorrah pen kat le meikuang ina hong kihal ding, kisusia ding ci Pasian a gen, a mi zong thei lo. Ci ni maw? A tua khuamiten theihpih lo. Hih Abraham a cih kua hiam, Lot a cih kua hiam thei lo ding ve. Tua a gen uh um lo ahih man a up loh hi gah. Um lo thei maw? Um lo thei lua. Pasian theihna om maw? Kat ding pen om hi masa lo. A yang a um lo ahih man a up lohna gah nei ina kangtum takpi hi. A up lo, a um lote na a up lohna gah ne uh hi. Halleluiah. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. Eng a um ahi Lot, mate, Lot le Abraham te innkuan ci ni. Ina um ahih manin ah amau teng suakta hi. Tua ahih manin ah nang na up leh Pasian nasep zia khawng pen maw, na up leh nang i upna gah na ne ding a, na up kei leh na up lohna gah na ne ding hi. A gah, a gah a kibang lo hi. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ta hen. I up leh i upna gah kine ding a, i up kei leh i up lohna gah kine ding hi. In khat hong gen lai leh tua Jonah ina Nineveh khua Pasian i warning ci ni maw? Thu a gen ciangin ah um maw um lo mipite in na um kha ci ciat ahi ve. Aman bel um kei le ut ahi ve simsim ah. A kuang pen mu nuam hi mawk ahi ve. I neu lai khawng pen gamkang khawng kimu nuam hi ven maw? Kian kei kigal a kuang nin khawng hal in a kuang ziahziah nuam kisa pong ahi maw? Ina ganhing khawng tai ziahziah ci ka sakhi khawng maw tai ziahziah. Ina aman pen a tua la khat ah hih ka galte uh, hihte pen minam dang ahih manin ah ka minamte hong simmawh ahih manin cin kuang ding deih lele maw siang gen leng. A ia leh Jonah in eng pen Pasian in sawl teitei a tai hang Pasian a taina pan Pasian i khut pen bang ci a Isaiah sungah kei hong ban zo lo ni ka khut pen a sau hi lo hi lo hi. Na ngetna uh a za lo dingin ah mate bang ci a leh ka bil ngong lo hi. Zato panin ah na kam na tawm pau zo nawn lo in ah, na ngaihsut bek na tawm zong Pasian hong ban zo hi, hong za zo hi. Halleluiah. I lungsim tawk tua hi nak leh cin nawn ah Pasian a Jonah na ban hi. Den a i gen mah bangin ah na innkuan sungah na nu na pa sanggam u le nau khatpeuh bat hak a sa, saupi a tai khin ta, a zongsang khin sa tampi om na sa hiam? Pasian hong ban ding hi. Amen. Jonah zong ban kik lel hi. A tai sawmsawm na tawm pen phal tuan lo. Den a Paulu zong a tai sawmsawm bang ci a leh ban lel hi. Halleluiah. Aana tawh ban hi. A dam in a kingah kei leh aana tawh Pasian sam lel hi. Tua ciang aana tawh sam ahih cianga damdama Pasian sap lai pai pak lo ahih cianga bangci tampi kisup lawi ve. A Jonah tembaw tunga om kham le ngun teng maw tawh van teng mi tampi in buaipih lawi maw, a kim a pam ten buaipih law. Ahi a leh ina tua ciang ina, hih Paul zong tua dan mai ve. Ina Pasian mite pen bawl siasia, bawl siasia, kikhel pak lo mawk ahih cianga mi tampi in sih law. Ahi hanga pen Pasian a sap ciang pen na hi. Ahi hang a pai loh phamawh hi. Pasian i khel zawh loh kuamah om lo hi. Halleluiah. In tua ina a hua Nineveh khuate ina a up, um pah bilbel ci ni. Ama deihdan bel hi lo. Ahi hang Pasian deihdan na hi. Amen. Pasian deihdan le ei deihdan kibang lo thei hi. A tua hun ciang zong Pasian deihdan mah i cih ding sam hi. Halleluiah. Ina Pasian deihdan tawh kituak ahih manin ah na um kha ahih manin ah suakta hi. A upna hi a gah ne ina suahtakna ngah hi. Amen. Ina Noah ina tembaw a lam lai ina mi a dangte ina khuapihte in ci lo hi maw tawh. Midangte ina bang ci a leh um lo hi. Mual tawh tembaw lam cih bang maw tawh. Ina um lo ahih manin a up lohna hi gah pen bang hun ciang ne a leh thakhat a ne pah lo. Tui Pasian inah guah hong zuksak cianginah kuaman hong thei lo, kuaman khak thei lo. Tua cianginah a upna hi, a up lohna hi gah ne a, a um ahi Jonah-te innkuan, mate, a innkuan bup inah a upna hi gah ne hi. Halleluiah. Tu inah bang gah, na gah pen ne ding hi teh. Khaici tuh lecin hong to, hong po pelmawh ding hi. Ling na tuh hiam, ling hong po ding hi. Inah hih kong pai uh cianah mawtaw kong hawl uh cianah tu zingsang innkuanpihte tawh kikum inah pak, khala namkim, ya, jings khua sungah mate. Hih banah hoih lua hi ve, tua pen tulips ahi ve maw, tulips. A khala namkim hoih lua. Ahi hangah pen hih danah a hoih i muh theih nadinga mi a pai khempeuh in en inah a lasa cin, cinu muh mate, i nopna a ngah theih nadinga, lungsim thaksuahna a ngah theih nadinga pen a nasem a khaici a tuh a om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tua pen amau a khaici a tuhte bekin a hoih a pak a mui lo inah a midangte in zong phattuamna ngah hi. Leitung i khuavak i cih pen tua hi. Tulaitak leitung kisia hi, leitung zing hi, haksatna tampi om hi. Ahi hangin ah tua na khai, tua a zingte lakah khuavak khaici na tuh hiam? Amen. Khuazing khaici tuh le tua khuazing khaici kilo dinga, ahi zong tua pen siatna, sihna, natna, supna hi ding hi. Ahi zongin ah upna khaici, Pasian a dinah Pasian i thu na khaici na tuh leh tua na khaici tuh mah na ngah dinga, tua pen khuavak mite dinah phattuamna, leitung mite inah ci bangin ah al nuntakna na ngah theih nading hong ding. Halleluiah. Inah Korintu masa lian 15, 13na, tua bangin misite a thokik lo hileh Khazih hong kithokiksak lo hi ding hi. Khazih a kithokiksak lo hileh kote thuhilhna a mawkna hi dinga, note thu up zong a mawkna mah hi ding hi. Jesu pen a si, a thokik lo hileh thawhkikna vangliatna i cih pen tua upna hi. Amen. Tua a vah Jesu pen si inah thokik hi, eng tua a thokik hi napi inah pawlkhatte in um lo hi. Tua ciah a um le a um lo bang hong kilamdang ding hiam cih leh, dena upna khaici cih cianah sum piakna bek inah na mu kei un. Halleluiah. En upna khaici ciang sum bek a kingaihsun hi. Hi lo hi, sum bek hi peuhmah lo hi. Amen. Amen. Sum hi lo hi. I kam khaici, Paunak sungah tampi om ahi ve, Jakob sungah om ahi ve maw. In i lei hi gah a kine kha, i lei hi gah, i kampauna, i sep hi gah kine kha dinga. Tua ciang mai ciah i sep loh hi gah zong kingah ding hi. Bem ciah khaici i tuh kei le kine lo ding zia ve, i tuh le kine ding. Ahi a leh tua cianga sep loh cih zong a hoih i tuan lo. Pasian sawl bangah i sep hi a thupi pen. Halleluiah. Inah Pasian zia tawh i do ding kitangsam hi. Leitung haksatnate pen bangci do hiam? Si le sa ngaihsutna tawh i do khak le supna, sihna, manna kibehlap zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh a tawpna ah hih Jericho kulhpi a lak ding unah amau bangci do hi a leh bangci lau hiam? A lak ding unah phatna tawh Pasian pen a director pi uh hi. Halleluiah. Pasian i sawl bangbanga sem uh hi. Pasian i lamlahna, Pasian i revelation bangbang tawh tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding cin amau Pasian i lamlahna bangbang inah do ahih manah gal zo uh hi. Ahi hangin ah a tua a gal kulhpi, galkap tampi a gal a zawh uh hangin ah a zinglam ciangin ah Ai a kici khuaneu cik khat tua pen lel uh hi. Amau Pasian kihelna, Pasian lamlahna lo tawh a kalsuan man unah lel inah mi tampi sih lawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manah i nuntakna sungah, i minam sungah, i gam a dingin ah Pasian lamlahna bangin ah i sep leh bek, halleluiah, bek hi, i sep leh bek kigualzo dinga, tua ahi kei khak leh pen tampi in suplawh ding hi hang. Amen. I suplawh pen tam tektek ding hi a, Pasian thu i man kei leh, i up kei leh, i up loh hi khaici kingah ding hi. I up loh hi khaici kilo ding hi, zong tampi lo khin ta hi hang. Inah lo lo sawm nawn kei ni. A hun lap lai inah Pasian kiang zuan ni. Halleluiah. Halleluiah. Inah bang hangin ah kisik kei ding kitangsam ci hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah Pasian nasem tampi takin ah i minam a ding, i maban ding, next step. Ahih kei leh i gam a ding, tampi tak i mimal a ding zong, innkuan a ding zong, leitung kisia ahih manin ah hih kisiatna munah Pasian khuazing ahih manin ah Pasian khuavak pen kisam tektek hi zaw hi hang. Amen. Amen. Leitung siatna tam tektek ahih manin ah Pasian min i phat tektek ding kisam zaw hi. I vak tektek ding kisam hi. Ko uh a khuazing kei, mei mit kei ei ci-in ah, no zong mit vo, no a zong mitsak vo cihte pawl hi lo ei ve. Tua pen leitung ngaihsutna Pasian deih nai lo. Halleluiah. Inah Kawlgam ah haksatna tuak ahih man ei zong hih takah kap kei ni, khakun kei ni ci lo. Haksatna tuak tampi om inah kiko inah awng inah mate, inah sum le pai tawh huh in, ahih kei leh thungetna tawh panpih in mate, gualzo in Pasian mai zonsak ni, a zong zo lo tatang tua hi zaw hi. Halleluiah. Tua pen pawlkhatte na dai in kap ahih manin ah en, ei zong tua dan man ah kun ngeungau ni. Ei khuazing sung om man ah no zong na meivak uh sumit un, khuazing om un cih pen i vekin ah hell sungah a pai tawh kibang hi. Tua concept gamvai ta leh, Pasian vai ta leh pen Pasian deihna om lo hi cih pen siangtakin ah ka theihna, halleluiah, Pasian hong hilhna pen hong hawmsawn hi. Ina hih thute pen i gen ciang nainganzi tawh zong kibang pian. Ahi hang pen a nainganzi ahi zong, pohgu zi ahi zong, family zi ahi zong, pawlpi zi ahi zong ci ni, a bangzi a bangzi ta leh pen Pasian lam na lahna lo tawh cikmah hun ah kigualzo ngei lo ding hi. Pasian i deihna lo tawh i kalsuan khak leh pen supna le sihna le manna kituak dia. Pasian zia tawh, Pasian i revelation tawh i kalsuan khak leh pen tawmna kisak uh hangin ah Jericho khuapi pen zo in ah teng pai zo lel ding hi hang. Tua ahih manin i vekin ah dingto ni. Dingto ni la, worship makaite hehpihna tawh la hong sa un la. La sa ni la, worship la khat sa ni la. Tua sungah khatvei i minam tawh ahi zongin ah, i minam sungah i makaite ahi zong, ei mahmah ahi zong, innkuan sung ahi zongin ah Pasian mai-ah Pasian revelation, Pasian lamlahna tawh i kalsuan khak lo nam khak leh tuate thum ding hi hang. A thum nuam lo, a thum zo lote tangin a thumsak ding hi hang. Ina, Khangtangthu nihna 7:14na sungah gen mah bangin ah, hong thum leu cin ah kong maisak dia, na gam uh kong cidamsak ding ci. Na kusapi uh suhtawng in ah i gam le i nam a ding, i mimal a ding, i nam a ding, innkuan a ding ah thu ngen a kisikna tawh Pasian kiang kan zuan kik dia. Ina hih i laisak kawmin ah Pasian min phat ding hi hang. Kikhel lo, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak